Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg cov saib sawv daws, tsoom niam tsoom txiv, tag nrho kuv cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube no na. Hnub no kuv yuav los noj lub qaub, qaub maj phuv txiv lws zoov na yom. Cov no na, cov no qab tshaj plaws, ob lub no liab liab ntxim qab na. Es kuv yuav ho saib kuv noj qaub seb ho ntxim qab li cas thiab os. Hnub no kuv thiab kuv tus muam wb na, sim nws mus ev taws lawm ib pliag no los wb mam li, kom kuv ua li tau kis nws mam li tuaj noj na. Ntxim qab kawg li os, no qaub txiv lws zoov yom, qaub txiv lws zoov na. Es hnub no kuv yuav los noj, hnub no kuv ob leeg lawm yom. Hnub no kuv thiab kuv tus phooj ywg wb noj ob lub qaub no, tab sis kuv tus phooj ywg tseem mus ev taws yom, ces kuv yuav muab cov phua lub noob no yom. Ces kuv yuav muab cov hlwb hauv no tev, ces yuav muab ntsev thiab nab tas coj los do noj thiaj qab yom. Rau qhov tias noj li no ces noj tsis tshua qab, kuv muab phua ne, kuv muab tev rau lub taws na, ces mam li muab kua txob thiab ntsev peb nus nab tas coj los do noj yom. Qab lawm na, ces kuv coj mus tom ntsev tom kua txob lawm xwb os, ntxim qab tiag tiag li na. Noj ntsev tas yuav cas qab li. Qab tiag tiag li na. Kuv noj qaub, tim no kuv muab tov laib lawm na, ntxim qab tshaj li. Tim no kuv ua laib kuv tais qaub los kuv ib leeg noj xwb. Tsis noj tsis tag li os. Qab tiag tiag li. Qab tshaj. Ib taig ntau tsis ntau. Tus phooj ywg mus txiav taws ntshe yuav tuaj yom. Ib taig na. Ob lub. Qab tiag tiag. Ntxim qab tshaj, kuv ib leeg noj. Qaub no coob noj thiaj qab, ib leeg noj xwb noj tsis qab li na. Qab tiag tiag li na. Cov phooj ywg, ntxim qab tshaj li os. Noj qaub tsis qab. Diav loj tsis loj, tsis noj tsis tas. Ntxawm twb los. Kuv muab ha. Ntau ntawm peb qau kub nyuj ne yom. Ntau a. Ib diav ib diav no, tsis tau ntau li. No kuv noj cov niag qaub ib mov noj tsis tau. Niag qaub hmab, qaub qaub. Mas lauj pam qhov tej os. Qhov teb os. Ub, ntsis teg. Qaib cuab cov ntuj. Muab tuav. Muab tuav. Muab tuav tsis iab. Tseem muab tuav thiab iab, tam no zom liab liab yom ntxhais lub pem. Liab yom, lub pem tsis yog kuv muab los tsis liab. Ua ntev ntev, tau koj ntev ntev. Tsis mas, koj pais kuv hais koj tas ces, koj pais kuv tseem tuav kua txob ces tseem ua. Iab, koj pais sai los. Nce toj zov so. Cov no tsis qab ne yom, cov no mas ces Noj qaub, tsis qab li, tsis qab, tshuav ntau ntau li. Tshuav ob leeg, kuv yeej mus ua teb tas li. Ntsim teg, kuv mus tshuav tawm tshuav tawm qhov muag dub tag li. Sov mas, ntsim mas yuav tuag li. Tau li kwv cua hla no nyob nrad tso ncauj loj. Ntsim tiag na, phooj ywg na. Kua txob ces liab ploog loj loj no thiab, kuv tuav mas ob nees tsuj ob lwm thiab xwb mas ntuj. Tsis yog haj qhib qau txhib thiab yom. Nyob tawm koj nab kiag cov no koj tag nrho mas ib tsis zoo hlo. Kuv noj qaub tau tsuas pes tsuas tes diav thiab. Ub, tshaib plab dhau yom. Ntsim tiag lauj. Ub, qhov no ob teg no kuv mob plab. Kuv noj tsis tas li, tshuav ntau no na. Ob leeg noj ces noj tsis qab npaum li txhua txhua tiag, peb coob coob no mas npaum li no mas sib huas, sib twb noj tas ib nrab ntau tshuav nrab tsawg. Ntsim tshaj li na. Nyob qhov cua tuaj tam sim no. Nyob kom cua nkag tuaj plab mus, tshaib plab tsis muaj tsis noj thiab. Noj qhov txiab. Nyob tus nyob ze ces yuav qhov txiab twb noj tsis. Nyob mas sov sov ntsim los ntsim li, tau kis pes lees. Ntsim tiag tiag li, nyob peb xav noj mas qhov no xav noj ces tsis noj, ntsim dhau. Noj nplej tag li. Nplej tas. Nplej qis tau los nplej siab ne, tej nplej nplaum na. Ntsuab loj tid. Nplej xeev nplaum loj as. Peb twb rov qab noj peb caug os cov phooj ywg, peb kam noj peb caug. Tus no nej twg nyob ze teb chaws Thaib no ces tuaj nrog peb noj peb caug na. Tuaj nrog wb pov pob. Tab sis mas muaj tus hlub tsis kuv muaj khu. Tus no npaj siab nrhiav tus hlub xyoo no ho kuv mas kuv yeej muaj khu os. Rov ntsib heev. Koj los nab tas dhau os. Tub, aub yam nej cov nab tas os. Yog xyoo no ces leej twg xav tuaj yuav poj niam thiab twg xav tuaj nrhiav tus hlub thiab kom muaj tus hlub nrog luag tej thiab yom, ces los teb chaws Thaib thiab. Es mus ab nub mus yom. Tshuav ob tug hluas nkauj seem li no na, tsis tau muaj tus hlub li tab sis kuv muaj khub li no. Tshuav tus tom no ib leeg no. Leej twg xom cai thiab nyiam ces xyoo no ces los tau na, nyob ze teb chaws no na. Tam sim no noj tau kua txob ntsim li. Quaj quaj xwb na tam sim no. Npaj siab los na, leej twg cov nyob ze na, Muaj siab los saib tau na, tab sis mas xyoo no muaj kab mob ntshe yuav noj peb caug tsis ntev, ntshe yuav noj ob hnub peb hnub. Los nkawd thiab nkawd leej peb os. Nkawd mus nkawd, kuv phob hab. Peb pais li, tsam peb koj peb pais lawm. Li os, los nab tas tiag tiag. Nkawd mas ob hmo peb.